Thiëcku du ciɛk, thiëcku Nhialic madhɔl buŋ looi. Akɔɔr buk tak wuɔn dhiëëth. Akɔɔr buk liep wɔ nyïn, buk tïŋ, buk dɛɛt. Akɔɔr buk daai waŋic të nhiɛɛr wɔ yen, buk naŋ piny cï wɔ bï ya nhïm cï gam cï ŋöt. Riɛm panden Bor. Mïth ke panda. An wä baai, ku kuan bï la daai, kɔc aa ŋic, ku kɔc aa la thiëëk, aman kɔc aa bɔ̈. Jäl tënë man ë lɔŋ thɛɛr ke diäk, ke man jiël wuɔɔk ni, lɔŋ thɛɛr ke diäk wala. Ë jɛn jɛ tïŋ, kɔc aa mɔ̈k, pan Bor ë mɔ̈k man. Barcelona jɔ rac raan ŋuën raan cieŋ rïti. Man wä baai, baai area. Wa cïn da yen abul lëu. Abul lëu. Abul lëu. Ka ke nyin wore. Akumdan wël ka pïïr pandït, ka cïn nɔm röt, pandɛ̈k wei pal bɔ̈. Bor aye thök wan nyin, Bor aye thök ë Ake ya lɛ̈k wek, wek kɔc piɔ̈ɔ̈th dhiau jön ka thiek. Kënë, ee kë cïn ë cök. Ee 25 kilo bac, ayï kan yï kër dööt ku lɔr ku kan. Miɔ̈th ka kɔc ye kan ŋö? Yeŋö cï dum na we jɔr ya? Kë ya lɛ̈k wek, ye ba ya la Mangala ku, ye ba la Guɔl Yär. Nɔŋ Abor nɔŋ Mao. Wek, akɔɔr ba bɛ̈n. Kënë acu thöl tiaam. So yen, akɔɔr ba bɛ̈n miäkköl. Buk këde buk thöl. Man yen këde ke. An cï paan Bor aca muɔ̈ɔ̈th. Ku kɔc tɔ̈ në ɣän Macïï kedhie. Ɛn cɔl Makeny de Ɣalith. So, kë lëu ba lɛ̈k kɔc ënë, ɛn, an mäth kɔc kedhie. Kë yen ke tɔ̈ thïn ënë, yen ke loiku, ee paanda yen ka loiku. Ku wɔɔk, kë yuku lɛ̈k mïthëkɔckuɔn në pol wer, we yuk ke yɔ̈ɔ̈k mïthëkɔckuɔ, ee kë yuku bï looi ënë, ee këduɔ̈n ku kony kɔckuɔ. Pïu, aya dhil yɔ̈ɔ̈k acï wer ke gël. Ë mïn gɔl yen pɛɛi dhetem, ke kɔc tɔ̈ wëric, agut tënë thaŋ. Aya dhil yɔ̈ɔ̈k thiek, yen ka loiku. Ku kë yï wɔ thiek, yï wɔ ye looi, ee bï kɔn yɔu kuɔ bï cie jiël. Ku kë yï wɔ thiek, yï wɔ ye looi, ee bï paanda cie däkic. Ku wɔɔk, acïn kë lëu bï wɔ nɔ̈n ë pïu yen Nhialic atɔ̈, alëu bï wɔ kɔc caar. Cï man raan ëbɛ̈n, ee bɛ̈n thiek ë cïn, cï man mïth kuɔn tɔ̈ ke cï ai mïŋ. Ku ka ye bɛ̈n, yöŋ den yï ke jäl piŋ ëmën. Mïŋ ke 12 man. Mïŋ ke 12 man atɔ̈ tënë, ë pïu yen. So, ku ka rɔt gaam, yöŋ yï ke rɔt gaam ë baai. Kë yen ke tɔ̈ thïn kë, wɔ yen ke pol wɔ gup, ke wɔ ye kɔc bɛ̈n thiek kɔ̈u. Ë man thiöökë, aye luɛɛl ë, keek aa ye ke riɔu wëu. Ku në man thiöökë, alëu ba lɛ̈k week, në Nhialic nyin acïn ŋö yen ke wɔ riɔu. Ku kë luui wɔ paanda, ku lɔ̈ŋ cï Bor yen ka gël ku acän bï kɔckuɔ bï ke tɔ̈ thïn. Ku yen acu nhiaar acän bï paanda bï pölic, bï kɔc lɔ Guɔl Yär, ku bï kɔc lɔ cï man Mangala, ku bï kɔc lɔ cï man Juba, ku bï kɔc lɔ cï man Kemi. Ë ɣän ke kedhie, acïn kë kuny wɔɔk. Aya lɛ̈k wek alë, kë ɣääc ë liɛɛt. Ku man ɣääc ɛn en acï abï nɔ̈k, ku aba jɔt alë ba lɛɛr ë pïu yiic. Ku ɛn abï rony alë wëri an bï la tuɔl ë thiek thar. Yen kë lëu we, wek kɔc lɔ rɔ, we döŋ në cäär ŋeek, ku we wɔ jäl thiëc akar acï thiëëk. Apiɛth ye wɔ ba wɔ lɔ kɔ̈ɔ̈c, të le wɔ thök, ba wɔ lëu kɔ̈ɔ̈c. Kɔc juëc tɔ̈ në pïu yiic tënë, kɔc juëc anɔŋ diäär, ku kɔc juëc aa mïth, cï man ke mïth thii tɔ̈ tënë, acie ke riɛr në week, ke we kɔc lɔ pol week. Kë lɛ̈k week, Bäkë, wek we cak muɔ̈ɔ̈th, wɔ aläm, aläm junumda. Kë wɔ ye bɛ̈i, ee bï ye nyuɔɔth nadë ke wɔ wɔ ye mïth ke Jɔŋlei, ku wɔ cï röt gam në thiëk. Bï mïthkuɔ bï cie mɔ̈u, ku bï diäärkuɔ bï cie mɔ̈u, ku bï dɔɔckuɔ bï cie mɔ̈u, ku bï wurkuɔ bï cie mɔ̈u. Kënë en ka wɔ aläm bɛ̈i, acan bï raan dɛ̈ nɔŋ piɔ̈u baai bï ya tïŋ. So aläm South Sudan ku yen acie bɛ̈n kën raan tök, ee bɛ̈n kën raan 30, 40. Cï man thiɔ̈k, cï man tëk ëtïnë, ka ke rɛ̈ɛ̈r raan nɔm, ca bam ëbɛ̈n. Laŋ bäär, laŋ bäär acï aboor acï jat dɔm wäär thiëëk wäär. Ku wɔɔk, wɔ kën piɔ̈ɔ̈th bäär acuk lueel wulë, tëda acï aboor acï dɔm. Awɔ cï bï bɛ lɔ. Ku nɔŋ të ye de tɔ̈ cï kɔk kɔk kuaŋ thïn, alë buk gël ya. So, këdiɛ̈n ya lueel, we ca bäk, aya yök we ril. Ku we juëc, na yak bɛ̈n ëbɛ̈n, ke raan atɛɛm cual tök. So, lëk wek, yom thinen, wɔ jam anë yom sabit. Yom thinen akɔɔr ba bɛ̈n, acan yom läät. Aye raan dɛ̈, aye nɔm la guɔ̈r piny të nɔŋ ëdë de lääu. Ku wɔ kɔc cï röt gam, wɔ bï dhil bɛ̈n. Ku yom thinen aya lɛ̈k wek miɛ̈thkɔckuɔ, bäkë wedhia. Bäkë wedhia, ku alim akumada bï raan ëbɛ̈n bï cɔp bɔ̈. Ku kɛ̈ckë piɔ̈ɔ̈th ba bɛ̈n, jäl ë piu ke, yen ka dik paanda. Kënë yen ka ke liɛm ɛn week. A raan jam ɛn Kur Majaŋ Nyaŋ. Raan kony ku baai department dan ë cɔl Piɔ̈n Tök. Cause wɔ nɔŋ Abiath Noon, ku jɔl a Kony ku Baai, ku Mathiaŋ Anyɔr, ku Piɔ̈n Tök, ë department within Kony ku Baai. Kë kaar ba lueel, thiëk, acuk thöl lëu. Man yïn raan jör, piath ba yöŋ yïn tɔ̈ määr. Nɔŋ kë cï rɔt lueel wäär, man adë ke pïu acï ke ber ke lëu, ë kënë ë lueth. Kë yen pïu cie ye lëu, yöŋ en ke cie ye lëu ku kɔc atɔ̈. Acïn kööl tök, cïn ke kɔc tɔ̈ ke, cï ke kan liu. Ë yadë, na nɔŋ raan cïn paande lɔ jɔt aboor, ke cï lueel baai ëbɛ̈n acie aboor jɔt. Ke yïn thöŋ wën raan cïn deŋ tuany tëdun tɔ̈ yïn thïn, jäl luel deŋ atuany piny nɔm ëbɛ̈n. Ku ka nɔŋ ɣön kɔ̈k tɔ̈ ke ɣer. Ëya, kën aboor en bɛ̈ny la dhiac ke le ke jɔt acït man ke lɔn cïn kɔc la juur. Go jur go ya lɔ ku wɛɛn kɔc paande ku tɔŋ athäär, ku bï ku nɛ̈k kɔc en, akën bï luel atɔŋ ë thuet. So na nɔŋ paande cï ya lɔ dɔm, ke ka cï lë bï jäl lueel man adë ke yen, aboor ë thuet en ka ye lɔ bï bɛ̈ny, abï ke bï jɔt. Kë kɔɔr, we mïthakɛckuɔ, we aa raan mec ku raan tɔ̈ baai en, bäk ke thiëk yic. Të cï döŋ ënɔŋ thiëk, na cuk ke ɣön ke cuk ke thiëëk, ke pïu tɔ̈ thïn, abï lɔ piny, ake kɔc jäl, ka abï dhiac ke lɔ dhuɔ̈m athïr, abuk bï cath thïn tënë. Kɔ̈th ke nuan kɔc ëmënë, na nɔŋ aden dït piɛth tɔ̈ de kɔc, ku gɔlku të tɔ̈ wɔ thïn nyin amɔc ɣɔk ke dhuɔ̈m. Wäär akööl wɔ ke thiik, ka tɔ̈ në South Sudan Hotel, kenë Urban Water. Ke ɣön ka cuk ke thiëëk wäär akööl, ka cuk ke secure ëmënë. Nyin amɔc ɣɔk ke dhuɔ̈m ku aleer pïu biic, ku ke kɔc ëbɛ̈n ke, abï tök abï thiëëk, ku ka thii tɔ̈ në lɔ thɔn ë Bor ke kedhia, abï ke dhil looi, ka bï kɔ̈ɔ̈c. So piɛth bï kɔckuɔ, wek kɔckuɔn tɔ̈ në Madina yic, bäkë, acï piɛth bï ya luel akɔckuɔ atɔ̈ thiëk yic, wek kuc ye yïŋ atɔ̈ thiëk yic. Piɛth ba bɛ̈n, ba röt mär thïn. Yeŋö na ye leŋ, ka ye yuiit ke yuk athiöŋ ku jël a kanithai, ku thiëk, anɔŋ ka jɔrke, cï man kɔc kɔ̈k alɔ ke pol dumënai tëthiin yen yuk thiëëk, piɛth buk bɛ̈n ago dumënai, bï ke nyiɛc la puɔl, ke piny ɣer, kën aa kaar ba lueel aya. Ë yadë, wek kɔc ë daai në piny nɔm, të yen ye luɛɛl thïn ë Facebook, acie yen tɔ̈ tɔ̈ en piny. Yes, pïu ajuëc arëtic, ku piɛth bï ya nyic pïu ajuëc, ku raan töŋ tɔ̈ anɔŋ të ɣer thïn ë rɔt jɔr thïn. Kë tueŋ, wɔ kɔc tɔ̈ tënë, wɔ cï tɔ̈ ke cïn ka looi kueŋ ɣän, ë wɔ ke röt jɔr thïn. Whether koor meth ke meth alëu luui paanden, ku raan cï dït cï man ë kɔc tɔ̈ tënë adhil raan anyic kë luui rɔt. Ke wɔ ca bɔ̈ miäk dur pïu yiic. Ë bï tëthiin ɣer cï döŋ, cï kɔc bï bɛ kaar bï kɔc bɛ la nyuɔl cï man Buɔl ya. Ake ye wɔ ke bɛ̈n pïu yiic miäk dur. Wɔ kɔc tɔ̈ tënë bɛ̈n man ku lueel raan tëde luui en thïn, ke naŋ të yen ŋɛny yök puɔl. Kënë pïïr raan, acie cï Bor të jɔ. Man a lui, aye raan jɔ guɔ ka bï guɔ nyic, ku abï lueel raan lui nɔm. Ku ka ya waar, aguɔ pïu ke buk ke duni, ku ba cie pɛl. Kë kaar ba lɛ̈k kɔc, acie kɔc tɔ̈ tëmec, a kɔc tɔ̈ bï, kɔc tɔ̈ Madiŋ tën. Ke raan thöŋ kënë ɛn, ye nyaŋ, ka ye raan thii, ka ye raan cï thiik cï mandiën. Akɔɔr ba bɛ̈n buk kënë bɛ̈n looi for the future of our kids. Go mïthkua, bï ciɛ̈t atup ayök keek, Ku ɣän ɣer thii bïk tɔ̈ ke ɣer, ago yuiir ke ciët dɔm. Dɛ̈ rɔt pïu aa cath kenë tuany aya. Sanitation ya de aja muhim. Ɣän thii cie wak lɔ lak muɔi yic. Kɔc ke sanitation akë lɔ bïk pakanat bïk ke wei. Ku kënë cï man ë medan wään loi Gai Makur, acïn kɔc lɔ thïn ku acïn pakan ë tom tɔ̈ thïn. Na cɔk ke cool ke tɔ̈ thïn, piny abï wei na le thöŋ miäk, ke miäk dɛ̈r ana raan dɛ̈r cï kɔɔr bï piny wei wakɔ̈u. Ku abï guɔ lɔ roor tɛ̈n, aye miäk duur ka bï lueel aye ba nïn ke dhïc ku piny anaŋ yuiir ku anaŋ pïu, ke cholera acï bɛ̈n. Ku kaka ke ye gel ake yen kɔc ke bɛ̈n tënë, can ago bɛ̈ɛ̈i bïk deu. Na cuk ke thiëëk, bïk wadhia buk thiëëk ku kënë, ke ka deu, ke ŋɛk dhuk paande. Ku lɔ pakan aba lɔ looi paande, cak a wan mit tak awec, ku ye paande, ku ye mïthku, ye ke tïŋ ke ye mïthku. Kënë en kë kaar ba lueel, ku ka kaar ba lɛ̈k kɔc kedhie ke message. Tɔ̈ mïth Bor, tɔ̈ Bor tën. Acie mɛnh cï dhiëth ke mɛnh Bor, ë raan cieŋ Bor tën, en mɛnh Bor, because town itself aye cɔl Bor town. Akɔɔr ba nyiëë piɛth wek kɔc wël ageer yic. Dɛ̈ rɔt ka ye ke lueel radio cök acie yith kedhie. Acïn töŋ ë yiic, të ye lueel thëëi ku miäk du wïc raan piŋ radio, du lueel naŋ yiic cï raan jam ke dhamanden cï lueel. Ë ŋɛk ye looi rot bï, ku kɔc buru luɔi bï aŋuɛ̈n bï ku thiëŋ nɔm, ku loiku can agoku yith a miäk tiɛɛu bɛ bɛ̈n bï ŋɛk bɛ jam yiicde. So my message, kë ka ba lɛ̈k kɔc dït ya, acie wɛ̈r ye raan ca yen kër kë thiin akäŋ, ye la lɛ̈k yïn en ya yiic, akɔɔr ba bɛ̈n të tɔ̈ kɔc thïn, can ago bɛ̈n a tïŋ nyin, ë kë lueel raan thiin ca yen ca gɔ̈r köök kë thiin, bï ya mukthul, ba bɛ̈n tïŋ ye yiic yen lueel. Because kë loiku, ku kë lueel a wääc, acï tɔ̈ tëtök. Ku ë dik bï wël, kë looi raan, ku kë lueel raan bï kë ya tök. Ë future yen lui, tomorrow, we are the leaders of tomorrow. Kënë diäk, kaar ba maar, acïn wëu lui wɔ keek. Yïn raan jam that, kɔc ke a lui wëu, can naŋ kɔc lok, luel ka loi wëu. Acïn wën lui ku akaar ba nyaai pïïr, anaŋ wëu an lui. An rɔt cääm ku jäl bɛ̈n. Alɛ an dhuk paandiɛ̈ ku la cam, anaŋ nɔm diäärkiɛ̈, anaŋ nɔm tiŋdiɛ̈. Ë mukthul ɣɛn. So yïn raan tɔ̈ wën ë wëukun ku cam käku, and then you keep quiet. Bït thok, ku du wɔ rɛc gup wɔ kɔckë. Këdun ye yiën wɔɔk, akucku. An abɔ̈ thiëk kɔ̈u, an naŋ nïn dhaman gäk arëët, agut cï të can bɛ̈n aca bɛ beric. Ku ka cïn kë ya tïŋ, yith ayek lɛ̈k röt. Yïn raan thiin cï rɔt tääu team yic wään ke luel ye bɛ̈ny ë team, ku yïn pol wer man akɔɔr ba bɛ̈n. Please, ë të dukën. Wek kɔc ke center ka, kɔɔr buk lɛ̈k wek, you come back, ë your center. Cak röt ye bäny ke center, buk we aguɛɛr kɔ̈th. Ɛn bɛ̈n tëmec, tëmec ya bɛ̈n thïn, ë tibek, kuan cï bɛ̈n, kuan bï dhuk alë. Please, wek kaar ba ke lim, wek community ke Bor, wek kɔc cï döŋ, acie bï kɔc bɛ kaar. Këdä, wek cak lec, ɛn ë cɔl Abraham Mayol Chol, that's my name. Cɔl Mathiaŋ Ateny Mathiaŋ. Din ciɛɛn wɛ̈ɛ̈r ë ciɛɛn ke street cän cɔl Buda. Ka ba la biath lo. Kë ka ba luel we baai. Kɔc a jam ɣël ë yɛr thii alɔ tërëthiek. Ku ayuku gam wɔ cï bɛ̈n tërëthiek. But kë wɔ jäl bï nɔ̈k, anyicku, ku anyic baai. Kë juëc rɔ̈ɔ̈dï yak ayïn la ku ayïn la acie këda kïn wɔ dööt. But ayuku lɛ̈k wek, wek bäny, kë riɔ̈ɔ̈k baai muk baai wek anyic en. Can kɛn an lueel wek anyic en. Anɔŋ raan ë gɔl thiëŋ yuku dhil nɔm, acie wɔ ke gɔl en wɔr thiin nɔm, abiath nɔm, nɔŋ kony baai, nɔŋ ŋa, acie wɔ ke gɔl en thiëŋ. Thiëŋ ë yöök ku cï gɔl ku jɔku ya dhil nɔm. Can löŋ aye tääu tëde. Yith aye ke lɛ̈k röt, kɔc acie ke lil boŋ. Kënë man aya riääk anɔŋ kɔc ë thou, ku kɔc ë thou ke aa daai ya wekë. Ku Nhialic tɔ̈ nhial paan Bor ë daai anɔŋ kë cï raan lueel ɣɔn lueel cïn duɔ̈n ca ja. Na ɣɔn miäkdu run piny ke kuɔ tul ke cï ke ja. Ë lɔ boŋ thar ku luɛk ke bɛ̈ny ku anyicku. Nyaai ke kɔ̈k aa cuk ke kɔɔr. Kë kɔɔrku ë bï këde bï looi bï dït. Thiëk ku luel acï looi, kë lɛ̈k wɔ buk nyic, wɔ bï jäl wɔ. Wɔ nɔŋ pɛ̈i, thiëk ke dɔc gɔl, min pɛ̈i dhïc, kë kɔc looi thiëk. Lɛ̈k thï wɔ dhiɛc wɔ luui thiëk. Ku baai acï kɔɔr bï tïŋ. Ë lɔ ku dhoŋ tɛ̈n, ku le ku dhoŋ tɛ̈n, ku acïn raan luui wɔ support, ku acïn raan luui wɔ ŋö. Kä ŋa ke bɛ lɔ hukuma lui, hukuma cï lui kën wɔ. Wɔ kë yï gith thueet ayen wɔ rony ku lok thïn. Cual man a yön wɔ yuk ku ke ruɔ̈ny man ë liɛɛt, ku wër ke yic liɛɛt. Yöŋ wɔ cä runy cual liɛɛt, bï liɛɛt wɛ̈r thïn. Ku kueer ë ke bɛ̈i, kueer ŋën ë gem. Kueer ë ka liu, ayeke bɛ̈n lɔ ku le ke ɣaac. Ye wɔ ye ke ɣaac man ke aa kɔc. Piɛth ye wën ɣɔɔc ke kueer, kueer ë ke liu ka yöŋ liu. Wɔ ye ke läät baai, kën alɛ̈t wɔ ke ka ka ye ke juur. Yïn raan jam ë wɛ̈ɛ̈r, wɔ cie juur. Ku na yöku yïn abuk piŋ yï thok, ke yï luel ka ye ke juur. Athuɛɛt yïn näk muɔny, yïn ba kɔɔr ke na ɛn yïn. Can yï thai ke lueel man tɔ̈ wɔ tën wɔ tap, ku acïn raan wɔ yiɛ̈n wëu. Wɔɔk man kɔc juëc wɔɔk man abɛ̈ɛ̈i aa tap anïn man kɔc juëc aake tääc akim. Can yen ba cual ba jɔɔr yï kɔ̈u ë micila. Wɔ cäk ka cai, wɔ cie mïr rɔt. Aluel baai acï kony kë lɛ̈k wɔɔk abuk wɔ bï jäl. Yen en paan cï kony. Man yen wɔ tɔ̈ cie cïn ku, acie cu tim tɔ̈ Maŋgala cuk ke lëu buk ke guäär thɛɛr, alëu ke guër, ku jiɛɛr ŋɛk kɔ̈kkɛn tëtï. Ku acie cu lɔ Guöl Yär lëu, Guöl Yär alëuku, wëu diäŋ en ke lɔ Guöl Yär, bot alëu keek. Ëtïŋ, but kë cie wɔ ca lɔ ɣön kuc kënë paanda, paanduɔn ya paanduɔn. Na ya jɔl a ku jɔ nyuc we bänydït rou akuma, na nɔŋ thiin ca piŋ tënë, ku luɛɛl raan ë woi ka kɔp lɔɔlë, ke luɛk acï lɔɔya. We kɔc kɔc lom thok ayuk piŋ acïn kë cie piŋ. Këriëëc bɛ̈n ë lop. We bänydït tɔ̈ nhial tɔ̈ akuma metic, wek aa riɔ̈ɔ̈k paan. Wek aa riɔ̈ɔ̈k paan. Anɔŋ tëduɔ̈n bɛ̈n we jäl ba la maan ka ba la nhiaar ka ca lɛ̈k we kuan cɔl Mathiaŋ Atɛ̈ny Mathiaŋ. Aba maan we bɛ̈n yök, ba nhiaar we bɛ̈n yök. Raan Akuën Majöŋ Akuaŋ. Ke yen kë loi ku we baai ka kony ku we kɔckuɔ. Man adë ke yen kë kɔc cɔk bï, ë cï kɔc bï ya jäl baai. Ku wɔ kɔɔr buk bɛ ala nyuc kɔc aa thiek gäi man kɔc diäŋ tɔ̈ na lik. Ku kën apiɛth man adë ke yen buk röt dhil määr thiek ku buk looi. Ku pɛ̈n ku ka ye ke lueel baai man adë ke yen kɔc aa ye ke jur, kɔc aa ye ke lɔl. Aliu kënë. Ku wek kɔc jäl a jam thiek kɔ̈u, we cie yï bɛ̈n. We jäl a jam radio yiic thëëi, ku luel a wɔk, wɔ loi thiek, we cie bɛ̈n yak tɔ̈ nɔ. Thiëŋ ye looi, ku luɛl ka lɛ̈k ke loi ku wäär thëëi. Ë kënë acï lui. Yak bɛ bɛ̈n thiek kɔ̈u, ago ka cie ber bɛ la Maŋgala cï döŋ pɛ̈i kede, tɛ̈de cï döŋ pɛ̈n tök ku buk lɔ yum. Ë kënë aa luel man adë ke yen wek kɔc pol werkuɔn, jäk bɛ bɛ̈n. Yïn raan lui ya, agut wɔ lui, but acuk pol. Na yï cï bï lui, na looi wëu ku cop abor yïn ber bɛ la lui nɔ. Apiɛth ba bɛ̈n, bɔ̈ ku looi tëthiindu. Ku jäl man adë ke yen kënë apiɛth ba dhil looi. Wan wɛ̈t tök. Yɛn ke kɛn cooi nyin ë ke koor abäc. Governor ba ëtënë ku lueel lui. Tik mulodhama ë thook, wïïk ke rou abäc. Ku bï raan ëbɛ̈n bɛ̈n, ye raan mulodhama ka ye raan ŋa bï bɛ̈n. Kɔc tɔ̈ mulodhama yic aa juëc arëët. Aa juëc arëët. Bäkë, ku ba bɛ̈n tënë tërë thiek. Acï lui governor Bor ŋa cïn en mulodhama bï thiek thok. Mulodhama ma tɔ̈ paan cï Bor thiek thok. Yen ke kë dan lueel, ku bï kɔc bɛ̈n. Emiri, ita um puɔth atem. Kuëlë, kul yom, kul yom, kɔc luɔi bɛ̈n bɛ̈n, col duɔŋ, col duɔŋ, kɔc acol nu, kul dok bɛ̈n. Man kɔc aguɔ ba, aguɔ den ita ban, yöŋ. Mithil acol luɔi, col duɔŋ bɛ̈n acol lu, ba kony, bɛ luɔi bï diëk, kɔc jal agɛ̈r yɛ, tök yɛ bï. Atïŋ ë piny, luel atɔ̈, cïn ë ke tɔ̈, luel alala, cïn wu. Wa cï ke cuɛt nu rɔt. Man kɔc aliap nɔm. Kɔc bɛ̈n, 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 tënë ali. Du ba duŋ wei. Ŋö cu e dɔc bɛ̈n ba wär ma kuɔn ba ke kuɔn ba ne piny a go bɛ̈n. Riɛɛr, riɛɛr, yen ke baai looi. Man yen këdiɛn luɛl ke yen. Ai. So, yen ke Madiŋ kënë. Yen ke baai, ku paan tɔ̈ kɔc thïn acie päl wei. So, na nɔŋ raan tɔ̈, ke paan Bor akënë puɔ̈l. While plot ë dït arëët, but acuk wan. So, ku ë cɔl Bor, acan ë yelë, të cïn ë kë cït kënë bɛ̈n. So, ku apiɛth bï cieŋ, ku yen ke kë looi ku kënë. Wɔ cï kääc, until bï kɔ̈ɔ̈c, ku tɛkde bï naŋ kë buk lëu. Na cieŋ dïr, nyin cï dhiam wäär thii acï röt thii acï bï looi wën miäk. So kë cït thaa 11 acï thöl. So ɣɔn cï döŋ ayuk ke tïŋ adï ka liu, aliu gïïth ke luɔi. So yen ke yen wɔ bɛ̈n buk bï luui wan kɔ̈k ke zone tɔ̈ baŋë, lɔŋ South. Because Western zone kenë Northern zone, të cï döŋ ë të wën caal. So wɔ ye NGOs, ku akuma wën lëu bï kɔc kony në riëth kadïr. Apiɛth bïk lɔ baŋ tï ku bï youth bï bɛ̈n tënë bɛ̈n lanu nyïn kadït. Ku adï ke gïïth acï bɔ̈ thïn bï luui. So apiɛth buk looi wacin. Ku baŋdï atɔ̈ yadë, na nɔŋ kë bï riɛɛr ke wɔ lɔ. Kë riɛɛr yïn ë cï looi wën miäk. Bɛ̈ny Western zone, ku ɛn cï bɛ̈n man acan ba kɔ̈k bï neem ba bï luui wan keek. Ɛn ë cɔl James Aliɛɛr, ku cɔl raan nyin jil. Cɔl Thɔn Nhial Gäräŋ kënë wai, cɔl Thɔn Nyau. Wek baai, wek kɔc la jam yï Juba from nowhere, ku luɛl kë lɛ, baai cï ber, baai ë puɔlic. Okay. Baai bï puɔlic, paan acie paan palic. Ë kɔc tɔ̈ wärï ke kedhie, atɔ̈ Madiŋ ënë kenë mïthken. Madiŋ aɣer, tɔ̈ ma tɔ̈ thïn wɛ̈r yɔu ka cï jɔr. Madiŋ aɣer. Ku ma tɔ̈ lui kɔc ënë. Na ye jäl luel, luel abaai bï puɔl, bï puɔl ku lɔ kɔc ënɔ. Ben lɔ thïn. So pïukë, aye kueer, ku na jëk athiëk ke ka kääc. So kööl acie bɛ ciër köölë. So yïn raan ku na ca lɔ riaar ë cämandiën wäär ca riaar ku lɔ bɛ̈n ë bär ku ciëth ë wëri. Ë cïn paandu ca yök ke cï pïu jɔr. Ke të ɣer dɛn ë yen ka kony. So baai aɣer, ku ka ya ɣoi luɔi acath apiɛth, ca baba dhiɛc ke lui. Ku lath kɔ̈k ŋuɛ̈ɛ̈n cï rɔt gam, kɔc aa lui. So yïn raan tɔ̈ tëdun tɔ̈ yïn thïn, yï tom daai ku nyic baai aciɛŋ. Ku yïn raan ë jäk kaar pïu yïn ka buk ya kuɛ̈r riäŋ Madiŋ ya. Ku duɔl duɔn we wɛ̈t kë bɔ̈ daai wedhie, të ben wek ke la tïŋ ëbɛ̈n, yïn raan cï lɔ Guöl Yär, ayï raan cï lɔ Juba. Yen tiëŋkï piɛnh ë baai, piɛnh ë baai ka yen wɔ wai pïu yic ku pëlku wëu yuk ke looi. Wäär mɛn we baai yen ka cïn we bï kar wën bɔ̈ daai kuɔn ku wankï diäär ku mïthkuɔn, ku jël amärkuɔn, ku wurkuɔn, acäkï wan ë Madiŋ. Madiŋ ku lɔ abuɔ̈r jɔl ɣɛɛr lɛ̈k, ke yïn bï bɛ lɔ bɛ̈n yïn kat kap ba ke yök ke cï jäl. Aya lueel ë. Kɔc paan Junub. Aluel. Kɔc tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n. We cakë muɔ̈ɔ̈th we kɔc paan Junub ku jël akɔc tɔ̈ në piny nɔm ëbɛ̈n. Anaŋ kööl yom jima kööl wan, kɔc ake lui South Sudan Hotel. Aluel wäär yom jima kɔc ake lui South Sudan Hotel. Baŋ ciɛ looi ke thok, man kɔc aa bɛ̈n diam diam. Ku man köölë kɔc aa bɛ̈n diam diam. Yen acïk a piɛth kek ëtën. Aluel tim ka ke cï ke piɛth kedhie. Kɔc kɔ̈k aa looi liɛt ë tïtï. Ku jël amïŋ kɔ̈k aa looi liɛt ë tïtï, yɛn cï bɛ̈n wën gurumdië ëbɛ̈n, cï raan cï döŋ röör. Nhialic yen ë kɔc yiɛɛr riɛl ben ke dɛm looi. Aluel ke Nhialic ke kɔc yiɛɛr riɛl ben wɔ ke kënë looi. Mana, nyaŋ kuɛrɛ, arɛɛr ɣööt yic, ai baai acï ke peeth wën raan bï leec. Aye luel nyaŋ ku rec, aa baai rum, araan ëbɛ̈n ë kar ɣööt yiic, ku nyaŋ ku rec alɔ ɣööt yiic. Man ë piɛŋ aa cuɔl ɣɔc athɔ̈k, ɣɔn rɔt we nyaŋ abï jäl ɣöt pɛɛi 91 wël pɛɛi 91. Aye luel na thul ku piɛŋ ë but thul abac lɛ. Ke nyaŋ abï jäl pɛɛi 11 yic tënë kën rec, ku kɔc abï lɔ dhuk ɣööt yiic. Nhialic abï kɔc yiɛɛr riɛl ben ë thiëk looi abï thök. Nhialic ka bï yuk lɔ̈ŋ bï wɔ yiɛɛr riɛl ben wɔ ke thiëŋ looi abï thök. Athiɛɛidun. Aluel we cakë leec wedhia. We cuk ë bɛ mɔ̈ɔ̈th. We kɔc daai wok, we kɔc ke Junub, ya kɔc ke Jɔŋlei ya. Piny cï tɛ̈ wek ke thïn ëbɛ̈n. We yuk ŋööth Nhialic ë we cɔk piɔl cï man piɔl wok ya. Man yen akɛ̈ɛ̈c wok ëtɛ̈ɛ̈n. Ee kë cɔl dhiam dhiam kënë. Ku yen aye cɔl Amayɔk anɔŋ rin tɔ̈ kerou. Wäär wok ke tɔ̈ Southern Sudan. Kërɛ yen, duaŋ kɔ̈u yen ke tɛ̈ wok thïn. Ka cïn wɔ nyïn ke diäk bï looi wäär aköl. Wɔ nyin, ka bï röm man jiɛɛm wok. Ku ka buk thiëëk na ŋö wek kääc wën wok. Wek kääc wën wok wɛ̈ɛ̈r. Wek kääc wën wok pïïrda. Wäär aköl yen col wok wär ye deŋ yic. Aya ŋiɛth Nhialic mac yen ke cɔk wɔ col thïn. Ye köölë. Ka ya jaŋ deŋ ciɛɛŋ kɔ̈u ke pïïrde bɛ bɛ̈i bei ku ben yiɛ̈n wok ke wɔ yiɛ̈n keek wën. Ku jël a nyan kɛ̈ɛ̈da dan ë diiŋ ë dut. Adäu we bï lɔ kënë jur cɔl Abian, ke ye cɔl Mathiaŋ Anyɔr, ku wɔk wɔ Bian Nɔn, ku jɔl Akony baai. Jaŋ Deŋ. Ya Jaŋ Deŋ Ciɛŋ kɔ̈k. Amanë wɔ lui ke wɔ riɛl, acïn nïn kënë. Acïn nïn, abuk thiëëk man ca liɛɛt ë kun ëmë tïŋ kë tɔ̈ ke cït man alip ku ca baba tɔ̈ wär ë ye tïŋ. Ku na cuk thöl, athiëër ke wɔ bï la tum ɣɔn ë yen cuɛr ku thïn abï kɔ̈ɔ̈c ca lɔ ka buk la lueel. Yen ke luɛɛl kënë ku we yɔ̈ɔ̈k keek ya. Ba dhiac ke we ber muɔth cï man kɔc kerou kɔc cï wɔ yiën kuɔny. Anɔŋ kɔc dhɛɛl tɔ̈ nɔŋ we, ku we bäny community. We ya community man we lueel a we ka community ke Bor. Ku yen ke Bor kënë. Ŋa Nhialic abï wɔ bɛ puɔ̈c wɔ lui läät pïu thaar. Can acïn kööl lɔ̈ŋ tɔ̈ nɔŋ wɔ. Na be run miäk ke deŋ abuk kɔɔr ka bï cath kënë wɔ ku ɣän kuer abï ke nyuɔ̈th week ku ka buk ke looi. Ka buk ke looi. Në ŋö wek kääc wën ë wɔɔk. Ku wɔ nɔŋ piɔ̈ɔ̈th buk luui. Ee yan duɛɛr akuma da bɛl thiic, bï dhiac ke nɔŋ të ben wɔ bɛ liɛɛc thïn. Bɛ̈ny man yen ye gabana ë bɛ jäl wäär, nɔŋ käken ke paande cie jɔr ke Jɔŋlei. Na nɔŋ raan bï thiɔ̈k kënë yen, ke piɛth bï jäl bɛ lueel. Ëya, Junub acie kɔ̈u gɛɛi, ku ka ke läny röt thɛɛr. Aläny röt. Ënɔŋ en kë cï tuɔl, ënɔŋ raan ë ke cït man ë riäŋ. Ku riäŋdɛn acïn ka ke kɔ̈th gɛɛi ajal ku yöŋ cï Junub dɔm. Ke yen wɔ woi ya, ku wɔ yen ke dɔc läny wɔ kɔ̈k Jɔŋlei acie riɛl, a yen wɔ pïïr ë ye riɛl Junub. Oo, kënë alɛ week na nɔŋ raan be piŋ. Në ŋö jam thoŋ Jiëëŋ? Ke yen ke kënë. Acïn kë lëu rɔt ke we liu cin thïn. Yen ke kërɛ ɣɛn. Ku alɛ cïn nɔŋ week ala të luɔi. Ee cït, ee ka kɔɔr ë mïth ku bï ke cou, ku bï ke ruɔm dïït ëbɛ̈n. Ka kɔɔr kɔn bɛ.